Tuni August 16, 2025 a, Tuithalui a baptisma tang di om ziakin kha, Lamka Church of Christ mun apan in ka kipan khe dek gei uh ahi. Mi thum in baptisma tang dek ahi. Hiai ah Mata kho kiang a pelna ah kha om a, Saipum Road ah maw. Hiai mun ah a lemtang hi a, Tuithalui kha chih kha va en dingin, a lem leh hiai mun ah baptisma tang dingin, a lem kei a leh huai a sak deuh ah va en tou thak di chih dan ahi. A lui ah tui omdan en masa ve. Hiai ah kha thuk dan khong a hun leh, hiai mun ah sai mai di chih dan ahi. Vuah zuk lai, tu luan lai a, tui chu tam thou ve. A thuk dan lam ah bang a chi hiam maw. Island bang lem ve leh maw. Ya, san da ke sa dia le baya. A hoih voi. Maw. Hoih la ka hi le maw. Tua tang om na sa tua maw. Ngaih leh, man khan nem in, Jesu Khrist gingta a ginna kam a puan ziakin, Pa toh Tapa toh Kha Siangthou min ka baptis ahi. Hoih mahmah. A ban ah David Lianson Mang in Jesu Khrist gingta kam a puan ziakin, Pa toh Tapa toh Kha Siangthou min ka baptis ahi. Hoih mahmah. A ban ah Ginmuan Sang in Jesu Khrist Pathian Tapa i chih gingta kam a puan ziakin, Pa toh Tapa toh Kha Siangthou min ka baptis ahi. Nai lo mahmah. Hoih lua, hoih lua. Pahhuai a, zan a i program uh hi mawl tak a kisai himahleh, Pathian in a ompih a, i lohching mahmah ua, zan in a i unaute mi nga bang in a baptisma tui leh kha piangthakna te bang nei thei in a, huai tan mai a leng hun khawl lou in a, tu zingkal in a unau tuailaite lak a mi thum bang in a tui a leh kha piangthakna baptisma thum bang in a hon tang behlap thei ua, kipahhuai petmah, Pathian min i phat ahi. Tu in a la sakna i nei deuh a maw. Christian la number 170 na i sa deuh a. Huai zoh chiang in a gennop nei i om a leh hun i hong ding a maw. Saulou gennopna hun i zang ding a. Huai zoh chiang in hi thumna, unaupa preacher Valte Ginkhenpau in hi thumna in a tuni, tu zingkal i hunte uh hon zohsak leh chi'n a hun i zang deuh. Tun a la 170 na i sa deuh a. Aw kipah ni, nang ka Pathian, ka hondampa, ka hon tel ni, hiai lungsim vak kipak ta hen, a kipahna gen kim vel hen. Kipah ni, kipah ni, Jesu'n ka moh a sawp siang ni. Kiveng leh thum dan ding hon hilh, niteng kipak a om dingin. Kipah ni, kipah ni, Jesu'n ka moh a sawp siang ni. Zoh hi nasep, zoh ahi ta, Toupa Van aw khuang dia hi pa hong. Kipan ni, kipan ni, Jesu'n ka mawh a sawp siang ni. Kiveng leh thum dan ding hon hilh, niteng kipak a om dingin. Kipan ni, kipan ni, Jesu'n ka mawh a sawp siang ni. Ka lungsim buai, i ge tun khol, hiai kipana a kingan khol, hiai loupi sepna ka mu ta, van omnate in ka dim ta. Kipan ni, kipan ni, Jesu'n ka mawh a sawp siang ni. Kiveng leh thum dan ding hon hilh, niteng kipak a om dingin. Kipan ni, kipan ni, Jesu'n ka mawh a sawp siang ni. Kingakna nuam, thuchiang sukip, ka itna teng hon na pomsak. Kipana lan a in dim hen, a in siangthou a ka pai chiang. Kipan ni, kipan ni, Jesu'n ka mawh a sawp siang ni. Kiveng leh thum dan ding hon hilh, niteng kipak a om dingin. Kipan ni, kipan ni, Jesu'n ka mawh a sawp siang ni. Itna zahngaihna dim Pa Siangthou, tuni'n a hiai Tuithalui ngei ah, nidang a Khrist a unau ka na chih lou uh tu chiang a, nangmah thutak thute theisiam a, thupukna la thei a, Setan thuneihna kol apat a suakta a, nangmah tapa it tak lalgam a behlap ding a om ding a, thupukna la thei a, unau thum, Khrist a unau thum na hon piak behlap ziakin Pa van a om, na min thupi'n phatin kipahthu ka hon tun uhi. Koute kipahna kia hilou in a, van angelte tanpha kipahna tun ahi chih na Laisiangthou a ka muh man un kipahthu a thak thakin ka hon tun uhi. Pa Pathian, tuni'n a hiai unau thakte a biktakin amau hi a Khristian hinkhua taktak uh tuni apan a pan di ahihna uah ompih inla, khalam hatnate pia a, lunglelhna buannawi a hon pal hun uh leh om ngei ding a, huchibang hunte ah leh lukte lou dingin a, kou a piangthaksa, nangmah hotdam ta hi lellelte leng, amaute thapetu hi a, a kaibahtu hilou dingin hong zang in chi'n a ka hon thum uh ahi. Pa Siangthou, tuni'n a Khristian hinkhua kichi hi a haksa chi a, va munlit ding hi tuanlou ahihdan theisiam a, nangmah tapa Jesu Khrist in a amah hakkol puak nuam ahihdante theisiam a, haksat hun a leng Toupa Jesu Khrist toh haksatnate pokhawm a, dawn zangkhai a om thei ding ahihdante uh theisiam dingin amaute lungtang a na sem ding kong thum uhi. Pa Pathian, thupina pahtawina nang hon pia in, hichibang a na lalgam a neu chikchik a ka nasepnate uh lianpi a dawnna na hon piak ziak kipahthu gen in, tuate tengteng Toupa Jesu min in kon ngen hi. Amen. Amen. Pai suak dia. Wai ka. Bang hiam ahihleh, dia kei lam kong maw. Au lo sing pi om leh leh. I thak a leh poi lou. I non kei leh leh, he tan leh poi lou. Maw. Koi hiam khat a, siang lou bang, hong pai suak nawn lou dia hi leh. Maw. Mata laka, limna om hia, bang hia. Zing program kha zoh ahi phot ahi.